Бирдагъы Аби Гьурайратдан гелген гьадис. وعنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды дей. Къарагъыз. Межитге байлавлу. من تطهر في بيته ثم مضى إلى بيت من بيوت الله. Ким уьюнде намаз жувунуп, тазаланып чыкъса, сонг Аллагьу Тааланы уьйлеринден бир уьйге юрюсе, яни межитлени къайсында буса да бирисине. ليقضي فريضة من فرائض الله. Аллагьу Таала борч этген борчланы бирисин кютмек учун. Къайсы буса шу борч, беш де намаздан бирисин. كانت خطواته إحداها تحط خطيئة والأخرى ترفع درجة. Шо межитлеге барагъан авакълары деген, бириси бир хатасын тайдырар дей, болгъан яшавунда хаталарындан, бириси алгъан аваты даражасын гётере дей инсанны. Бир машинка йимик бар чы. Хатасын тайдырып тазалай, хатасын тайдырып тазалай. Шо кюйде нече хатанг бар буса, тазалап тура межитге болгъан юрюшлеринг. رواه المسلم. Тазаланса дегенде намаз жувунмакъ мурат, яда киринмек. Мунда хаталар дегенде Аллагьу Таалагъа байлавлу болгъан гюнагьларындан хаталар. والله واسع الفضل كريم العطاء. Аллагьу Таала сыйлыгъы уллудур, эркиндир. Амма уллу гюнагьлар, адамлагъа байлавлу болгъан гьакълар, оланы кафараты тавбагъа да гьажатлы, айрыча уллу гюнагьлары адамлагъа байлавлу бар буса, межитге барып 100 керен барсанг да, гишиге борчунг бар буса, о таймай. Ону тёлемесенг болмай. Мен межитге юрюп тураман, мени гюнагьым да къалмагъан, сагъа борчларымдан гечилген деп болмайсан. Сени межитге юрюмеклигинг, сени де Аллагьу Тааланы арасында болгъан хаталарынг тайгъан. والحمد لله رب العالمين.